Merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle güzel bir bitki çayı yapacağım. Bunun için şöyle ben de rahatsızım, boğazlarım ağrıyor biraz. Pardon. Bunun için şöyle portakalları dilimledim, 2 tane dilim. Bir yarım limon. Şu gördükleriniz de Japon elması. Ben kurutmuştum bunları yazdan. O Japon elması yoksa da normal elmayı doğrayabilirsiniz, birkaç dilim. Tarçın, karanfil, kuşburnu varsa siyah, kırmızı, onları da katıyorsunuz içine. Bunlar böyle kaynıyor ayrı bir yerde. Şöyle demliğe de suyu koyuyorsunuz, böyle kaynıyor. Kaynadıktan sonra içine kış çayı koyun, poşet. Bitki çaylarından herhangi biri olabilir. Nane katıyorsunuz, zencefil, zerdeçal. Bunları koyduktan sonra demlemeye bırakıyorsunuz. Diğer bitkilerimiz de kaynadıktan sonra bunun suyunu onun içine katacağız. Şöyle içine bir kaşık da bal koyarsanız daha iyi olacaktır. Kaynadık, pardon. Bunları sıcak olarak tüketin. Kenara aldıktan sonra boğaza falan çok iyi geliyor. Yani benim bu ikinci kez yapışım. Siz de deneyin, tavsiye ediyorum. Yani bu pandemi döneminde iyi gelecektir.